Ydw i, dwi'n cadeirydd y Pwyllgor Iechyd a Gofal Cymdeithasol yma yn yr Cynulliad Cenedlaethol. Mae'r Pwyllgor wedi dechrau ar 2 ymchwiliad. Ni'n mynd i wneud y gwaith dros yr haf a mewn i'r Hydref. Yr un cyntaf yw ymchwil mewn i'r gwasanaethau sy'n gallu atal strôc, ac yr ail yw mewn i'r gwasanaethau mae'r pharmacist yn y gymuned yn darparu. Nawr, mae diddordeb mawr gyda'r y Pwyllgor i clywed y llais ac y profiadau bobl sy'n defnyddio y gwasanaethau yma. So, os cyfle i chi i cysylltu gyda ni am y cyfeiriad e-bost ar y e-bost yma, ni'n awyddus iawn i clywed beth sydd gyda chi i dweud ac i helpu ni yn y gwaith ni'n mynd i wneud. Diolch yn fawr. Cynulliad Cenedlaethol Cymru yw'r corff sy'n cael ei ethol yn ddemocrataidd i gynrychioli buddiannau Cymru a'i phobl, i ddeddfu ar gyfer Cymru ac i ddwyn Llywodraeth Cymru i gyfrif. I gael rhagor o wybodaeth ac i ganfod pwy sydd yn eich cynrychioli, ewch i cynulliadcymru.org neu gallwch chi'n dilyn ar Facebook a Twitter.